Sini Tripurani superstar Rok, mane superstar bumung ruinai Tamo Wng Baikha Rok o jaga video no Rok nainai di Bhojpuri Mwsanai Rok se amahai Rok nugo je borok lachia khai sakni je ri rok no borok samlok ya haikeno Tiprasa Rok bo aba haikeno borok tini masala yuluku rok no phunugui tongkha a jaga o okra chakra charai khunai naine rok tongo o Mwsanai Rok no okra chakra rok bai charai sikla rok thangi tei nai malia borokni bwsak no borok damse riliya gja omo haino ongui tongkhe chini Tiprasa Rokni thinang chini Tiprasa Rokni culture borok thangi sogino norok tini o video no naino norok tini wansugui comment khai sari lukurok omo hairok chini Tiprasa Rok mono muchang jung Tiprasa hini hinjakna rok mono muchang norok no wansugui nainai sidi.